ḥulfan yis-m. Yid-m kan. Nekkini. Anwar-agi d ilemẓi, ay yessewjad aḍebsi. Ixeddem en même temps le clip-agi-nni, inchallah ad awen-. Ad yexdem, c'est la première fois d-yessufeɣ ayen akini, le Oui, c'est pour la première fois d-yessufeɣ l'album-agi. L'album. Même la première fois daɣen ad yexdem un clip. Un clip. Ah ben, inchallah. D acu i yettɣenni? Yettɣenni ɣef kullec, yettɣenni ɣef tayri, yettɣenni ɣef kullec. I politique yettɣenni kra neɣ xaṭi? Non, la politique neqḍeɛ. Ah, mais la jeunesse, c'est vrai, mazal, mazal. Ur tewwiḍem ara, c'est vrai. Politique ur s-nezmir ara. Wallah. I kunwi d l'équipe-ines akk, neɣ amek? Akka, d imeddukal-is, wa d mmi-s ɛemmi-s, wa d leḥbab akka. Truḥem-d i Fransa neɣ n dakini? Ah, wa n daki, nekkni la région, daki. Ah, bah, très bien. Ah oui. N Micli, Iferḥunen. Iferḥunen. Voilà, Micli. Donc, Anwar. Guitariste-ines. Ini-d kan, atan mecɣul netta. Donc, ad testeqsi, mecɣul netta, Anwar. Le nom d'artiste-ines akka, Anwar. Acḥal i leɛmer-is, acḥal? 26 ans. 26 ans. Daki yettɛic neɣ i Fransa? Daki yettɛic. Anta lǧiha, taddart-is? At Xlifa, xyar nnas. Oui, At Xlifa, oui. At Xlifa, akkin i Micli waqila, neɣ? Gar Ɛebdi Yusef, Voilà, la commune At Bou Youssef. Je connais un peu la région-nni, dinna. Donc, yettɣenni ɣef acu, d acu le clip akka ara d-yawi akka? Ɣef acu? Xemsa n chanson, xemsa n clip. La chanson, Yid-m. Yid-m. Yid-m, yid-m. Ilem. Yid-m, yid-m. Avec toi. Yid-m. Ah bon. D ameẓẓuɣ nekk, amɣar, il faut comprendre, hein. Dénomination qui reflète l'amour et tout. Oui, tella yiwet taɣect déjà zik. Yid-m, yid-m. Mačči d tagi. Sa façon, mais Amek takini? Awi-d kan amek, awi-d amek akka. Ah, yiwen, yiwen ad d-yawi. Atan waki d gma-s, tzemreḍ ad testeqsiḍ daɣen. Aya, aya. Aya. Aya, yesseḍḥa. Ya, ma tesseḍḥiḍ ur txeddmeḍ ara i lfenna winnat. Yeqqar yid-m kan ara ɛiceɣ. Bon, clavier ur sɛiɣ ara. Non, d lɛali, d lɛali. Inchallah, asmi ad teffeɣ ad tettwalim i merra. Non, nekkini tura c'est un événement, zzan-d lɣaci dakini. Widak ad d-ikki tournage. Bonjour. I kemm Yid-m kan ara ɛiceɣ. Ḥemmel-iyi. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.